Ko e mita lōloa. Ko e ʻuluaki ʻo e ivi mita lōloa. ʻE Sihova, ʻoku ko koe pē ko e ʻOtua, talu mei muʻa pea ʻoku taʻengata. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi ko e mita lōloa, ʻE Sihova, ʻoku ko koe pē ko e ʻOtua, talu mei muʻa pea ʻoku taʻengata. Ko e Tamai ʻoku pule pea mo e ʻAlo Pele. Ko e Laumālie ʻe tolu ni ko e taha pē. Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻa e Taha Tolu Tapu, ʻa e Taha Taha ʻa ʻEne ʻAfifio. ʻE Tamai, pea mo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tolu ni ko e taha pē. Mau fakamanatu ia ʻi he Sāpate ni. Kae leva mai pē, ko ia ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻi he ʻaho ni pē ʻo mau moʻui. Pea ʻi heʻemau aʻusia ʻa e pongipongi ni ke fai hono fakamanatu ka heʻikai lava ʻe ha tamai ha tangata pe ko ha meʻa moʻui ke ne malava ke makupusi ʻa e moana, mo e taumamaʻo ʻo e siu, ʻa e ʻafio ʻo e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame. ʻE Tuʻi ʻo langi mo māmani, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Ko e tauʻaki ʻa e fai manavaʻofa, he ʻoku ke manavaʻofa maʻataʻatā. Fakamolemole ʻaki ʻa e talangataʻa ʻa e angahala, nau tonu manavahē kiate koe, ʻo aʻu ki he lauʻake ʻo e ngaahi toʻutangata. Ko ia ai ʻe hoʻo taloni ʻaki ʻa e fai meesi, ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ʻoku mau moʻui ko e ʻofa maʻataʻatā. Mālō ʻaupito ʻemau pongipongi ʻuluaki Sāpate māhina tumutumu ʻo e taʻu ko eni. Mau fakafetaʻi mālō ʻoku teʻeki ai hiki e ʻofa ʻa e ʻOtua. Talu mei muʻa kilukilua. Ko ia ai pē ʻa e nāunau ʻo e ʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona. Laumālie pē ʻa e Sēpeti kae ʻumaʻā e kau ʻo hono fale, mālō pē hono ʻa e ʻAfiona. Mālō. Mālō pē kātoa, kae ʻumaʻā e toki mo e lakanga, mālō, mālō pē tangataʻeiki fale pē mālō, mālō ʻofa ʻa e ʻOtua, tulou mo e ʻAlo. Ko e ʻAfiona. ʻOku mau fai e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻa e fale, mālō, mālō, mālō ʻaupito ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku mau pea, toʻa pata teleʻanga, pule teleʻanga, fakalaumālie. ʻE nofo ʻa e uma, ʻa e pule mālōlō, kae ʻumaʻā e fānau paea, mau pē si kau vāhenga, nau ngaahi pule mo e lakanga, mau pē Sātila ʻe te kau Tēvita, mau pē si nau ngaahi fāmili ko e koloa, ʻofa ʻa e ʻEiki. Mau fakafetaʻi mālō, mālō pē sekelitali. Mau fonua, kae ʻumaʻā e mau fai, mau pē fāmili. ʻA e tokoni, kae ʻumaʻā e faingataʻa ʻa e fakasino, mālō, mālō pē. Kau fakamahaki, kae ʻumaʻā ʻa e tauhi paʻanga, mālō, mālō pē siʻi kau faifekau ʻo e vahefonua. ʻA e taulalo ʻa e ʻOtua, mālō, mālō siʻi faifekau. Nima ʻofa, kae ʻumaʻā ʻa ʻAtita, pehē ki Talēkita, pehē kau ʻinisipēkita mo e ngaahi fale kau siasi Vasa. Mālō. Mālō pē fakamoʻui ʻa e ʻEiki, mālō ʻaupito ʻoku ʻa e lelei ʻofa ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻi he ngaahi fale ʻo e kau fineʻeiki uitou pule. ʻIo. Naʻa fānau kae ʻumaʻā e mokopuna, mālō ʻoku, mālō pē, pē kae ʻumaʻā e mokopuna, fai. ʻEmau kau fakataha ʻi he ngaahi ʻaho mamaʻo ko eni, mālō pē tāpuaki pē ʻa e ʻEta kae ʻumaʻā e Fafangu, siʻi kau fineʻeiki, ʻo lahi honau ʻi, nau toka vaivai. Ka ko e anga ia ʻo ʻenau moʻui, ke nofo ʻenau ʻamanaki mo falala ʻi he ʻAfiona, mālō, mālō, tuʻu atu kiate koe. Mālō ʻaupito, ko e tāpuaki lelei pē ʻa e kalasi mālōlō, ʻe mālō, mālō, siʻi kau mātuʻa. Mo e lau mā, siʻi kau mātuʻa, ko e lau fai, mālō, mālō pē siʻi kau faifekau ʻi he ngaahi kolo. Mālō, mālō pē, vai, lau mā, ua. Mālō, ʻoku, mālō, ʻOtua, mā, siʻi kau mai, tanga, ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻoku, tanu, mālō, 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 ʻe nau aʻu ʻa e, ʻasia, ʻa e, ʻa e, Sāpate. Mai na tumutumu, na tonu na fakaava ngaahi tokoni ʻa e taʻu ko e ko eni, na tonu na fakaava ngaahi tokoni ko ē. Mālō, mālō kau ngāue ʻo e siasi, kau malanga, kau nofo, mālō pē siole ngā, mālō, mālō pē kau lea mo mālō Saione. Ka ko e nau tau ko mo uia, na ka hoa ke ati ka la ʻa e ʻEiki sola mula mo mau fana. ʻIo. Ka pē ki he toenga vahefonua, ʻIa mo e ngaahi tokoni ʻoku ʻomai mei muʻa na. Mālō fai ia ʻi he siasi, tau kau fakataha. ʻI hono mo e ngaahi tokoni ʻe fita. Mālō, mālō pē ʻa e vahefonua, ke pehē ai pē, fakamalumalu, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he vahefonua malanga. Ngaahi fatongia kotoa pē, mālō, mālō pē kinautolu naʻa nau kei mo e mamahi. Nautolu naʻa nau kei ʻaʻeva he mālie ʻo māmani. Pehē ki he taki ʻo e puleʻanga, kae ʻumaʻā e kau minisitā, pea mo e poupou fai ki hono nima, mālō ʻaupito, mālō pē siʻi kāinga Tonga fua pē, mālō pē kāinga Tonga, ʻi he kapotu, mālō pē kāinga Tonga, ʻe ʻoku nau kinautolu ʻoku lau ʻi he tautea. Mau fakafetaʻi mālō ki he ʻAfiona. ʻOku lako sio lelei pē ʻa e ʻAfifio ʻa Tonga mo Tonga. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mālō ʻoku lako laumālie lelei pē ʻa e Houʻeiki Fale ʻAlo. Pea pehē ki he Pilinisi Kalauni kahaʻu ʻo Tonga. Mālō ʻoku laumālie pē ʻa e Tama Tuʻi Pelehake. Pehē ki he poʻuli kuo tō hake ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona. ʻOku fakamālō, pea ʻoku māʻoniʻoni pē ʻa e tuku ʻa e ʻOtua. Naʻa tau mena fakahā ngaahi fatongia, ʻa e taulalo ʻa e ʻOtua, malumalu laumālie. ʻOku laumālie pē Tama Palēmia, Houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni. Pea pehē ki he kau taki kotoa pē, laumālie pē ʻa e Palesiteni. Ko e tapu loto kātoanga, ʻofa ʻa e ʻOtua. Malumalu ʻiate ia, ko e ui ko e tapu malumalu siasi, malumalu pē nei ka mai fale mo e mokopuna. Malu ʻoku, malu pē Siua, ka mai siʻi fale fatongia. ʻI he Sekelitali Pule, ka mai malu pē Talēkita Pule. Naʻa tau ke fatongia mo e lakanga, malu, malu pē Mōsese mo e kau mātuʻa poupou ʻi Tonga ʻEiki, malu, malu kau pule ngāue fonua. Kinautolu ki he ʻOtu Vavaʻu ʻa e Ongo Niua kae ʻumaʻā ʻo Haʻapai, pehē ki he fonua, kae ʻumaʻā siʻi kāinga Tonga kuo pē, malu, malu pē kau ngāue. Ki he fakamoʻui kau pule, kae ʻumaʻā kinautolu naʻa nau ʻi ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā ʻAmelika, malu fakafetaʻi he lelei kotoa pē. Kae tautau pē tuku e fatongia mo e lakanga kuo tuku mai ke mau ʻi ai he ngaahi ʻaho mo e kuonga. ʻI he ʻuluaki atu ʻa e ongoongolelei ʻo fai fakamoʻui e kosipeli. ʻE akonaki e ngaahi fekau kuo tuku maʻamautolu, ko e papitaiso kinautolu ʻo e ʻOtua, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻe tefito e fatongia mo e akonaki he ʻaho ni. Ka mau kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, ko e tuʻunga ko e taʻataʻa ko e leva, ʻe ʻapi taulalo ʻa e ʻAfiona. ʻO ana, ʻo ana, Tamai ʻEiki, ʻo fai ʻa e taulalo. Kae fai pē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e akonaki, mo koe ke mautolu mau feʻunga. Ko e tō patea tutu, ʻi mo tānaki ka valoi mo fiemālie, Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko e Fakamoʻui. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga ʻa e langi mo māmani, pea naʻe fuofuanoa ʻa māmani mo lala, pea naʻe fakapoʻuli e funga ʻo e loto, pea naʻe ʻohake e Laumālie ʻo e ʻOtua ki he funga ʻo e vai. Naʻe folofola ʻa e ʻOtua ke maama, pea naʻe maama ai. Pea sio ʻe he ʻOtua ki he maama kuo lelei, pea vaheʻi ʻe he ʻOtua ʻa e maama mei he poʻuli. ke ne ui ʻa e ʻOtua ʻo maama mo e ʻaho. Ke ne ui ʻa e poʻuli mo e pō. Ko e efiafi mo e pongipongi, ʻuluaki ʻaho ia. Naʻe folofola ʻa e ʻOtua ki he ʻataʻatā ʻo haʻa e vai, ke vaheʻi e ngaahi vai mei he ngaahi vai. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻatā, pea vaheʻi e ngaahi vai ʻi lalo ʻatā, pea mei he vai ʻi ʻolunga ʻatā, pea naʻe hoko ia, pea naʻe ui ʻa e ʻatā ʻe he ʻOtua ko e langi, pea ko e efiafi mo e pongipongi ko hono ʻaho ua ia. Naʻe folofola ʻa e ʻOtua, Fakataha e ngaahi vai ʻi lalo langi, ki he potu pē taha, ke hā mai e mōmoa, pea naʻe hoko ia. Kole ke tau lotu ki ai, ka tau lotu. Mātiu 3 vahe, 11 ki he 15, pehē: Ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻa ia ʻoku ʻi he loto malanga, pea ko ia ʻoku muimui ʻiate au ʻoku lahi ʻiate au, ka ʻe taau maʻu ke toʻo hono tofivaʻe. ʻE papitaiso ia kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Pea ko hono nima hono ʻī, ʻi he fakamaʻa ʻaupito ʻa e haʻahaʻanga, tānaki hono uite ki he feleoko. ʻE tutu ʻe ia e kafukafu ʻaki ʻa e afi taʻemate. Pea toki haʻu ʻa Sīsū mei Kāleli ki Sioatani kia Sione ke papitaiso ʻiate ia. Pea naʻe taʻofi ia ʻe Sione ʻo pehē, ʻOku ngali mo au ke u papitaiso ʻiate koe, pea ʻoku ke haʻu kiate au? Pea lea ʻa Sīsū kiate ia ʻo pehē ange, Ke fai eni, he ʻoku taau mo kitautolu ke fai e māʻoniʻoni kotoa pē. Pea ne tuku ke fai ia. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lēsoni. Ko e ua ʻo e himi. Ko e 70. Ko e ua ʻo e himi, ko e 70. Ko Sihova ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Pule ʻi hēvani pea mo māmani. Ua ʻo e himi, ko e 70, 119. Ko Sihova ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Pule ʻi hēvani pea mo māmani. Ko hotau ʻOtua ia ʻoku ne ʻaloʻofa. ʻIo. Manavahē ia hono hūfia. Ko hotau ʻOtua ia. Pea ʻoku mafimafi ʻa ʻetau Tamai. ʻAfio he langi ʻi hono taloni. ʻOku mafimafi ʻa ʻetau Tamai. ʻI he langi. Pea tau Pea mo e Mātiu 28, veesi 19. Ko ia, ʻalu kimoutolu, fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē. Papitaiso kinautolu he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ongo veesi ia ke fai ai ha tautaufā ʻa e malanga fakamanatu ʻo e ʻaho ni. Pea teʻeki ai ke fai ʻetau malanga, ʻoku mātuʻaki pelepelengesi ʻaupito pea kinokinosia ʻa e ʻaho ni mo hono fakamanatu. Koeʻuhi ʻoku lea ia ki he toputapu ʻo e Tapuhā ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻananga e meʻa kotoa pē. ʻI heʻetau ala ke fakamanatu ia ke tōnounou kotoa. Taimi ni ʻoku tau faʻa fie ʻiloʻilo ia ko e meʻa. Taimi ni ʻoku tau tōnounou ʻaupito, tautautefito he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea kau eni ngaahi taimi ʻoku fiefia. ʻE ʻilo ʻoku tōnounou ʻi he fakafeangai ʻo e ʻOtua. Taha ʻoku ongoʻi ʻi he tafaʻaki ʻoku mamahi hoku loto, ka ko e taimi ʻoku toe fakalaulauloto ai ki he ʻOtua, mo hono lahi, mo hono taumamaʻo, pea mo ʻene fai meesi, ka ʻoku tonu pē ʻoku moʻui he fiefia. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ko e tokotaha pē māʻoniʻoni. Pea ko ia ʻa e mahuʻinga ʻo e Sāpate ni, ko ʻetau malangaʻi ʻo fakamanatu ʻa e 131. ʻA e ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku kakui au koeʻuhi ko hoku ngataʻanga, tatau pē mo ia ʻoku ke meaʻi ʻi heʻetau fakafeangai ki he ʻOtua māʻoniʻoni. Pea pehē mo maluʻia he koeʻuhi ko Sēpesi mo houʻeiki, pea mo e ngaahi fakatapu tupuʻa ʻoku tō maʻu atu ai pē mei ʻOtani. Pea pehē ki he kātoa mo haʻa matāpule, tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pea mo ʻetau kei kau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, mālō ʻa e ʻOtua, mālō pē ʻa e fānau mo tau, mālō pē ʻa e fakakau pule ʻo e feohiʻanga, pea pehē ki he fakakau mālōlō, Tanila, kau mai siʻi kau vāhenga, pea pehē ki he sekelitali, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻōfisi, talēkita, mo e kau ʻinisipēkita, kau setuata. Pea pehē ki he kau fineʻeiki uitou pule, pea mo kinautolu ʻoku kei heni mo tui ʻi he pē ʻa e hoa Pulelulu, pea mo kinautolu, pea pehē ki he siʻi kau fineʻeiki ʻi he mālohi lahi ʻoku mou hanga ʻo tataki ʻaki e ngāue he ngaahi kuonga pehē ni. Pea ʻoku meʻangāue ʻaki ʻe he ʻOtua kimoutolu he ngaahi kuonga faingataʻa pehē ni. ʻOku ʻikai ke puli meʻa ko ia. Ko e ngaahi ʻaho kimuʻa atu, ʻe tō ai e ongo tangata ʻe ua ʻi he siasi. Ko e tangata fakakonifelenisi, faifekau, pea mo e tokotaha, ko e houʻeiki siasi Katikati. Ki hau e ʻo fineʻeiki, mālō mo lotu. Pea ko e fakaʻapaʻapa ko e Kalasi mālōlō, ʻAta ʻiate koe, kau mātuʻa ngāue, holi loto he tali konifelenisi, ke hiki moutolu ki he ngaahi tuʻunga mahuʻinga ʻi hoʻomou fataki mai e ngāue. ʻE ʻEiki, ʻe Tēvita, mo e mātuʻa, ʻoku ou fakalave ʻi he fuakava lōloa mei muʻa, ʻo e Kaleti, mālō e. ʻO e ngata ia pē ka tuli pē. Pea ʻalu mei he taimi ni mo tokangaʻi ʻetau feangainga mai. ʻOku ou tui ko e meʻa ia. ʻOku ʻikai ko hēvani, pe ʻoku tuʻu atu au mei hēvani, ʻikai. ʻOku tau kaungā ngāue fakataha ʻi he fetaki. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e tui ko ia ʻoku fakapipiki ki ai ʻetau moʻui ʻi he Taha Tolu Tapu. ʻOku talanoa pē ko eni, ka heʻikai lōloa e maʻu. ʻOku ou feinga leva au ke u anga ke tataki pē ʻa e ʻEiki feʻunga pea fai atu. Ko e tokāteline ko eni pe ko e tefitoʻi tui ko eni, ʻoku lahi e ngaahi talanoa ki ai ʻo pehē ʻoku ʻikai ke ʻasi ia, pea ko e ʻOtua ʻoku tolu, ka ʻoku taha pē. Ka ko e fakamāʻopoʻopo pē ʻa ʻetau fanongo, ko e fakamanatu pē eni kiate koe, tuʻu maʻu ʻi he tui ko ia. Naʻa ku ʻalu malanga putu ki heʻetau houʻeiki ko ena ʻi Katikati, pea ko hono malanga, ʻalu pē ho hala ke aʻu ki he ʻaho ʻo e ngataʻanga, he te ke mālōlō ai, pea te ke tuʻu he ngataʻanga ʻi ho lakanga he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau. Luelue he tui ko ia. Pe ko fē ʻosi ai ʻetau moʻui, tau ia. Ko e ʻuhinga ia naʻe fai ai ʻe he palōfita lea ko Taniela. Ko Taniela he taʻu 500, Pāpilone. Pea ō mai ki Pēsia, kuo na hū fakataha mai mo Mītia. Pea toe ō mai ki Kalisi, kia ʻAlekisālia, ʻoku sio ki ai ʻa Taniela. Pea ō mai ki Loma, ʻoku toe sio ki ai ʻa Taniela. ʻOku sio mei he 500 ʻo haʻu ki Loma ki he taʻu 100 tupu. Pea ʻosi e 100 tupu ka ʻalu hifo ia ki he kuonga ʻo Sīsū. Ka pehē leva ʻe Siana, ko e ngāue ko eni mo e moʻui ko eni ʻa e kau lotu he taʻu ʻe 500. Mei he 500. Mo e ngaahi puleʻanga faingataʻa. ʻA ia ʻoku ʻilonga kinautolu he ngaahi kuonga. They are demons, eh? Monster. Ko e ngaahi puleʻanga ia pea pehē leva, ko e hā leva ʻa e moʻui? Te u lotu pē ka nau pehē pē ʻa e taimi ki he taimi ki he taimi ki he taimi. Ko e fakatokanga ʻoua, ʻoku te fo. Lue, lue. ʻUhinga ia. Pea tala ʻe Taniela, ʻoku lue pē koe. ʻI he fanga fēfē tau kiʻi lotu ko e tapu ia. He ko e aʻu ki he ʻaho ko ē ʻo e ngataʻanga, ko e ngataʻanga pē ʻo ʻetau mate. Ko e taimi ko ē fakamaau tuku ai ʻe Maʻu. Te ke tuʻu ho lakanga. Moʻui. Neongo e ʻalu mei he taʻu ʻe 500 ki he 600. Mo e meʻa ʻe he hisitōlia. ʻIkai lava taha ia moʻui pehē. Ngata pē kau antiludia. Kimuʻa. Ko e hoko mai kia Taniela pē. Te u ke kau mate, ke pule pē kau fakaʻeha ʻo mamao taimi. Tala mai, te ke tokanga ki ai. He ʻoku sai hoʻo pukepuke ki he meʻa moʻoni. Te u fakamoʻoni he taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Sīsū he kau Loma. Ko e taimi ko ē naʻe mateka ai e maka, ko e taimi ia naʻe tauʻolunga mo fungani ai ʻa e fakameʻa pea sio ʻū meʻa. Pehē, ke mou ʻoua te ʻaloʻalo ʻetau moʻui. Taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa e ʻEiki, hāʻele mai ʻo pekia. Fakamoʻoni ke tautolu tau kuo papitaiso, tau hiva ai, tau mo hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai e hiva ʻi he ngaahi konga ko ē kimuʻa mo talanoa ki he ngaahi attributes of God, the nature of God. Pea mo hanga leva ʻo round up ʻaki ia ʻa e foʻi papitaiso. Oh, that's very skillful. It's beautiful. That's our faith came to our heart, because in our heart, that's where our treasure. The very secret of our life, we treasure it in our heart. Pea pehē leva ʻe Mōsese, ʻofa ki ai ʻa ho loto kotoa ʻi he ʻOtua. Pea ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ʻa e loto kotoa. Pea tau talanoa ki he ʻuluaki lēsoni. ʻUluaki lēsoni. Ko ʻalu pē, ko e meʻa, ʻosi mahino pē ʻa e tau tui, ē? Ko e kiʻi fakamaʻu. Sio pē he veesi ʻuluaki. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua he kamataʻanga langi mo māmani. ʻA ia ko e ʻOtua Sēkope. ʻA ia ko e ʻuhinga, the whole world was created by God. Ko e foʻi lea ko e ʻOtua. Pea mo e foʻi lea ko e creativity of God. ʻOku ʻata mai ai ʻa e Tamai. Ka te ke toki ʻilo ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻi he veesi 27 heni pē. Tau ngaohi tangata ʻi hotau tatau. Sio, ko e foʻi fakakaukau leva ko e ʻOtua, ʻoku ne lava ngaohi mo tuku mai ha tangata. Son, ʻoku sio leva kia Luke. He tohi hoko ʻa Luke. ʻOku ʻalu ʻa Luke ia, ʻia Siosefa mo Mele. ʻAlu ia ʻo fakaʻosi ia. ʻIa ʻAtama, ko e fakaʻaia ko e ʻOtua, Tamai. Sai, kapau naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, kamataʻanga e langi mo māmani. Pea leva naʻe fuofua noa, lava mo fakapoʻuli ʻi konga kehe. Ko e konga ko ē hono ua. ʻOku pehē. Ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻi he taimi ko ē naʻe lava mo fakapoʻuli ai mo maomaonganoa ʻa māmani. What God did to the world. Ko e meʻa ko ē, ko e hermeneutic reason for exposition, the right interpretation of Bible. Muimui he veesi, kamataʻanga ko ē, ke tau mahino. Ko e fuofua noa mo lala mo fakapoʻuli pea pehē leva. Ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua naʻe fai. Pea ʻofa ki hono laumālie. Ko e hā? Ko e laumālie ʻo e ʻOtua naʻe ʻofa. What? God creates the whole world. Second, hua. The darkness. Third, ko e konga fakaʻosi, and he said, pea four, ko e lea ʻe tau ʻosi maʻu pē ia, he foʻi ʻuluaki laine, veesi 2, veesi 4. Talamai pē ia, ē? ʻI he ʻOtua, Tamai. Pea lea mo hono laumālie, naʻe ʻofa. Pea naʻe folofola, lea Sione, ʻe kuo ʻa folofola. Ko e lea ʻoku fiemaʻu ke toʻo mai. ʻA Sēnesi ʻuluaki. Sio pē ki ai, naʻe ʻilo leva, ko e meʻa piki ʻa e tohi. Pea leva he tau papitaiso, talamai Sione, ko au ia, ko e papitaiso au ia ki he vai, ki he fakatomala, ka ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻoku ne papitaiso ʻaki ʻe ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Sai, ko e hā e papitaiso? Ko e meʻa ʻoku ʻalu ʻo veesi. Ko ia mo mātuʻa, kau ʻaposetolo, kau ʻaposetolo ʻi māmani. ʻE, papitaiso kinautolu, ʻo fakatomala pea tui, papitaiso kinautolu ʻi he ʻOtua, Tamai, ʻana, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku lahi leva e talanoaʻi ʻo e papitaiso. Ko tautolu leva ʻoku mai pē, ʻoku mai pē, ʻo ʻalu leva ki he vai, ʻo fai ia. ʻA e laʻi ʻakau mai, sprinkle on the forehead, ē? Ko e ngaahi modes, different ways how we baptize people. So baptize is to bring in people which they believe, they repent their life and believe Jesus Christ. Why should we believe Christ? Ko e meʻa fē lau. ʻE pehē he kole. Mo ko e kete tui ko date. Ka ko e kole atu. Ko e ʻuhinga. Ko e ʻuhinga. ʻOku moʻoni ʻa Sīsū. ʻOku moʻoni ʻa Sīsū. Ko e fakamotuʻa ʻo e ʻOtua kuo ofi. The kingdom of God is at hand. Therefore, repent. Ko e ʻuhinga, ʻofa mai ʻa e ʻOtua ke ne tui mai kiate au. Ko e ʻuhinga ia, haʻu ia pekia, mamahi, toetuʻu, ʻikai ke lava ʻe ha meʻa. And the true believer will believe in me, will have the consequence, everlasting life. But no, no, just the way. ʻIkai te ʻata, ka poto mai ia. No. Ko e ʻuhinga ke tafoki mo te fakatomala, mo e meʻa ʻoku loi. Ke meʻa moʻoni. Haʻu moʻoni Sīsū ko ia, ko au ko e hala, ko au ko e moʻui, ko au ko e moʻoni. Ko e puleʻanga, sa tamai mai ʻo ia, ko e ngāue ʻo māmani. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e moʻui fakataha mo e tangata. Ko e natula ʻOtua, Tamai ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku mahino pē ʻa e ʻAlo, ʻi heʻetau toutou malanga kia Sīsū, ʻi he fakakakato ʻa e kuonga mo e taimi, ʻi he lau ki ai ʻa Paula mo pehē ʻoku kakato taimi ke ʻaloʻi e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻi he taʻu foʻou, ʻoku sio ki ai ʻa Maika, ʻoku sio ki ai ʻa e ʻuluaki lea pē ko ē, ʻa e proto-evangelical, evangelical, ko e foʻi lea ko ē pea ko te kanga laiki e ʻulu ʻo e mata. Ko e foʻi fehuʻi, ʻe laiki ʻe hai e ʻulu ʻo e mata naʻe ʻi he kapata? Ko hai te ne laiki e ʻulu ʻo e mata? Sio ki he foʻi fakakaukau. Ko koe, te ke hanga laiki e ʻulu ʻo e mata, naʻe muʻa e mata. Ka ko e foʻi fehuʻi leva. ʻE hanga ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻo fakamaama ʻa e fuʻu loto faʻitoka. Ke ulo mei ai e foʻi maama ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki tala fakafiemālie ʻo e ʻevangeliō naʻe tala pē ia ʻi ʻĪteni. Ke laiki ʻe he hako ʻo e fefine, hako ʻo ʻĒpalahame, ʻi he ʻalo ʻo Tēvita, ʻe ne hanga laiki e ʻulu. It's clear enough to me. It's nothing confusing. It's very simple and understand. He shows us some understanding ways to follow that we might believe and live. Sīsū. ʻA ia mai muʻa pē ia he Tamai, mo e Laumālie ʻo e ʻOfaki, pea folofola ia, naʻe pehē ʻe he tokanga. ʻE Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e kolosi. Hifo tala. ʻOsi tala. Pea ko e foʻi meʻa ʻe fai. Hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai e papitaiso? Ko e foʻi taimi ia, ʻoua naʻa ke ʻamanaki ke haʻu ʻo malanga taʻepaki. Pea ʻoua naʻa ke ʻamanaki ke maʻu ha fatongia he siasi ʻo tuʻu mese. Ka ʻoku ʻikai papitaiso he siasi ʻo naʻa ke maʻu. Pea ʻoku fehuʻi, ʻoua naʻa ke maʻu. Meʻa ia. Meʻa ia. ʻE fakalolo ē. Meʻa ia. Ke ko e meʻa mo ko e ko ʻosi fatongia. Sio lo. Sio. Ko e motuʻa ko ē ke ʻalu atu ē. Ko e motuʻa he fāmili. Ke ʻalu mālōlō ia ke toka kamata me lo te ukope. ʻE te ʻalu ko e ko. It's not sensible. Ka ko e ʻuhinga papitaiso. Ko e foʻi feituʻu ia te tau hanga public. Give a public testimonial for the Lord that we are His. Get through those who are repentant and remorse. Fakatomala, papitaiso. ʻOku tau tolu ni. ʻOmai kau leka. He naʻe pehē ʻe ʻĒpalahame, ē? Ko ho koe mo ho fale kotoa, fānau lelei ko e meʻa mai. Taʻepapitaiso. Ko e fale. Taimi pē, ko e lava ni, kau kātoa ko e fale. Ko e te tau fiemaʻu ke tau papitaiso. Tau ʻai pē te tau ke hū fakafēfē mai. Kapau ʻe fakahā ʻi he ʻao siasi mo e kakai. Toketā au ʻoku tui. Mei he pekia mo e toetuʻu. Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e hanga ʻo fakahā ia ʻi he ʻao ʻo e kakai tokolahi ʻo e siasi. ʻOku tui. Ua. ʻI he papitaiso ʻoku ʻi ai e fakakaukau. Ko e cleansing, pe mo e purification. ʻA ia naʻe hā pē fuoloa. ʻAlu mai mātuʻa ke fakapau, ke meʻa ko ē. ʻOsi ko ia ke ʻai maʻa pē. Tui ia. ʻE ko e pala ko e ʻai mai ia. Haʻu e papitaiso mei muʻa mei ia ʻi he fuoloa. Ko ia ko e ngaahi ritual, ko e ngaahi ouau pē ia. ʻOku ke talanoa mai, ke kine na tau, talanoa ʻi he ʻoku tau Sīsū, ka ke kau ko e he kau, ko e ngaahi tali mai ia ki he pekia mo e toetuʻu ka te hima Laumālie ʻo ʻalu atu ʻo sentai, tae. ʻO ua Sīsū. ʻIo ua ma, mo ko na te pilete mo ia. ʻE Sīsū, ʻe au ē. ʻOku ʻikai ke tali ke pekia mo e toetuʻu ka te ʻalu atu Laumālie Māʻoniʻoni ko sentai. ʻOku nau mai ko e māʻoniʻoni ko ena. Moʻui. Ko e foʻi talanoa leva pē. Ko fē he papitaiso, ʻe tau fakahoko. Mātuʻa ni ʻe tau fakamātuʻa. Naʻe ʻikai ke papitaiso mei he mātasi, ka ke ʻalu he mai. ʻOku fai mai. Ko e ngaahi talanoa tau ke papitaiso. Naʻe ʻikai ke ʻalu atu mātuʻa. Ko e ngaahi fellowship. Kau ka naʻe te tini ko eni. Tali. Tali ʻa e pekia mo e toetuʻu. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke malanga Penitekosi ka tuki ʻa mai kau ka mate tama ia. ʻA Sīsū. Tau. Moʻui. Ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo hiva ni fai malava ʻo fakamolemole. Mo e fakamolemole. Mo e fakatonuhia. Māʻoniʻoni ʻetau moʻui. ʻA ia, Tamai, ʻoku ne fakatonuhia. Ko e ʻAlo, ʻoku ne fai atu. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne fakamaʻa ʻetau moʻui he ʻaho ki he ʻaho, ʻaho ki he ʻaho. The sanctification every day of our lives, eh? Ko e faʻahinga mamaʻo taʻengata. Ko ia, ko e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau tui fakataha ai mo e kau Siu. ʻOku ʻi ai meʻa nautolu tui ko ia. Pea ko e tui faka-Mīsaia. Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko ia, meʻa ʻoku pehē ʻetau lotu, nofo pē. ʻIa, tau fakamoʻoni, ʻi heʻetau ngaahi papitaiso, fai lotolotonga e siasi, ʻoku tau tui, tau Tamai, tau ʻAlo, Laumālie, he ko ia, ʻoku fakaului ʻaki e toenga ʻo māmani ki he ngataʻanga. ʻĒmeni. Tau ʻalu ia. So, ʻoku ou Tala ʻe he nounou, he ko e tupuʻanga ko hotau ʻOtua, ko hotau tuʻu kolōlia ʻena ʻofa. Ke tolo ʻe he nounou. Tau toe hiva ko e tupuʻanga ko hotau ʻOtua, ko hotau tuʻu kolōlia ki heʻene ʻofa. tukutuku hono huafa ko e ʻofa. Naʻe ʻalu ʻa e Laumālie ke haʻu mai he kolosi. Ko e Lami feilaulau, tongi huʻi maʻu māmani. Ko e tapu ni ko e tongi mei he kolosi, ko hono ngataʻanga ē kuo lava. Ka ko e tala ko kuo lava e feilaulau. Ko hotau Laumālie, ko e anga taʻengata ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko e taʻe faʻalaua. Ko e puleʻanga ʻo e mahimahi mo e kuakolosi. Lotu ki ha meʻa ʻoku tau ongoʻi ko hotau vaivai. Ha meʻa ʻoku ʻi ai homau vaivai, heʻikai tuku e vaka kae fai e kakau. Ko e fakahū ʻa e ʻOtua, ʻo taki fononga. ʻI he ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina, ʻa mamaʻo ko ē. ʻAlo mai e fāmili, pea mo e fānau. ʻOku lelei pē ʻa e mālō e fakahū ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻoku lelei pē Tōpasa. ʻIo, kae mālō, mālō e fakahū ʻa e Sante Lala, ʻe Sei, kae mālō ʻe Tēvita, mālō e Siosiua, ko e faifekau fakakonifēnisi, ko e fakakonifēnisi, ko e langi fakaʻotua ʻa e kuonga mo e ngaahi ʻaho. Kae mālō e fatu e māvae, e fānau ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻa e siʻi kau fineʻeiki, mālō Palai, ʻo e Sulieti, kae mālō Tomoʻua, mālō, ʻoku lelei pē. ʻA e ʻEta, ʻa e Mafanufanu, kau fineʻeiki lotu, ʻa e masi kau akonaki, mo e kau malanga, mo e fako, kau seko tā, mālō kau ngāngā, tā, ko mo te mui, fua homau mānava, ʻa e sola mo e pōlangi. Fakafetaʻi, ke taʻengata homau laumālie. Mālō. ʻAlofa ē, ko homau malanga ē, ko homau kai moemoe mui homau laumālie, kai toe ueʻi e malanga, fakafetaʻi, ʻa e foaki ʻa e ʻEiki. ʻIo. ʻA e taulaloa ʻa hoʻo ʻAfio, ko e ono ē ʻo e māhina, ka mo e hakenga ʻo e taʻu, ko homau tau hui pē, ʻa e sino ʻatamai pē ko e laumālie. ʻA e mālō fatongia, ʻe ki toe ke hoko atu ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona. Ka naʻe ʻapata mai e fakakakato mai, lotu vaivai. Ko e ngaahi meʻa ni hono kotoa pē, tō mate ia kalasi ko e tau kapu fakalaloa, ko ia mau fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻe feohi, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻofa mātuʻaki fai manavaʻofa, ʻafio tuʻumaʻu ʻEiki ē, kāinga maʻu kotoa, ʻa e ʻomai fatongia vaivai ʻoku toe hoko atu. ʻOua naʻa hili, fai tō taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻIo, mālō, kātaki. Lava e malanga pongipongi, kae kiʻi tāmateʻi atu ke hoko atu ki he pō hiva. Kaialoto. Kātaki.